Hi guys, mayam nungsibiduna aigi channel asibu subscribe tawbiyo makhad bijariba link asida chawbiduna like share and comment tawbiyo mayam tharajai yam saupharaba sauba hairo saurano pharo ayamungna saubase pakhatleba sauba budi aisu asaina phanna ponida nang theu pangai kadar me hai Ya chiri thamoi rong de nang di ai shu